بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда гӀалимзабаз абулеб буго: «الإسلام المحطة الأولى من محطات الدين». Ислам бугила диналъул остановкабазул тӀоцебесеб остановка. «والإيمان المحطة الثانية من محطات الدين». Иман абунани, гьеб буго диналъул кӀиабилеб остановка. «والإحسان المحطة الثالثة والأخيرة من محطات الدين». ИхӀсан абунани, гьеб буго диналъул лъабабилеб ахирисеб остановка. Ай, даражаби руго гъолъул, тӀоцебесеб даража буго ислам, хадусеб даража буго иман, лъабабилеб даража буго ал-ихӀсан. Цинги Аллагьасул буго лъабго цӀар, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абураб басмалаялда жаниб рехсей жинцаго гьабураб, гьеб лъабго цӀарги ккола Бисмиллагь, Аллагь абураб цӀарги, Ар-РахӀман абураб цӀарги, гьединго Ар-РахӀим абураб цӀарги. Гьеб тӀоцебесеб лафзул жалалагь, Аллагь абураб цӀар, гьеле гьеб цӀар лъола нилъеца тӀоцебесеб остановкалда. Доб ислам абураб, цинги тӀоцебесеб остановка, доба лъола нилъеца Аллагь абураб лафзул жалалагь. Цинги Ар-РахӀман абураб цӀар лъола нилъеца кӀиабилеб остановкаялда, гьебги ккола иман. Ар-РахӀим абураб Аллагьасул цӀар лъола нилъеца лъабабилеб остановка ахирисеб, гьебги ккола ихӀсан. Гьанже суал кьунани, щиб хурхен бугеб доб исламалъулги лафзул жалалагь Аллагь абураб цӀаралъулгийил абун, гьелъие жаваб буго: «إنه لا إسلام من غير أن تنطق بلفظ الجلالة الله». Ислам гьечӀо, ай бусурманлъи гьечӀо, гьеб лафзул жалалагь Аллагь абураб цӀаралдалъун гурунани, гьеб цӀаралдалъун кӀалъачӀого. Ай, «أشهد أن لا إله إلا الله». Гьеле гьеб Аллагь абураб цӀар кӀалалъ абичӀого, чи бусурманлъуларо, чи исламалде вачӀунаро. «هذه يدخلك في الإسلام». Гьеле гьеб лафзул жалалагь Аллагь абураб цӀаралъ лъугьине гьавула мун исламалде жаниве, Аллагь гурунани цойги магӀбуд гьечӀо абун нугӀлъиги гьабун. Цинги гьеле гьеб исламалде жаниве мун лъугьараб мехалъ, мун гьеб исламалъ лъугьине гьавула, ай вачуна кӀиабилеб остановкаялде, доб иманалде. Цинги гьелдаса хадуб чи лъугьуна жиндирго иманалдалъун лъикӀаб гӀамал гьабизе. «الصلاة إيمان، الزكاة إيمان». Какги буго иман, закатги буго иман, кигӀан исламалъул арканазасан рукнаби гьел ратананиги, щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго жиндирго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب». ЛъикӀлъилъун гьечӀо гьеб жо, цинги магърибалъулги машрикъалъулги рахъалде гьурмаздалъун русин. «ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين». Кинниги лъикӀлъи буго абулеб буго Аллагьас. Аллагьасдеги иман лъурав, ахир къиямасеб къоялдеги иман лъурав, малаикзабаздеги, тӀухьдуздеги, аварагзабаздеги иман лъурав. Гьеле гьедин гьабунани, гьеб жо буго гӀакъида, чиясул рекӀел чӀей буго гьеб. «وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب». Гьединго жинца боцӀиги кьурав ракӀ-ракӀалъ бокьун, жиндирго гӀагарлъиялъеги, бесдалазеги, мискинзабазеги, нухлулазеги, гьардухъабазеги, гьединго лагъзал ругел заман бугонани лагъзадериеги, гьеб гӀамал буго цинги чиясул жанир ругел ахлакъал. Хадуб абулеб буго Аллагьас гъобго аяталда жин: «وأقام الصلاة وآتى الزكاة», жинца какги барав, закатги бахъарав, цинги гьеб жо ккола гӀибадат. «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس». Гьединго жидеца къотӀи гьабидал къотӀиги тӀубарал, гьединго кутакалда инсан факъирлъидал, гьелдаги сабур гьабурав, кутакалда унтидал, гьелдаги сабур гьабурав, рагъул ккор боркьидал, Аллагьасул нухда вагъулев чи гьеб бакӀалда гьенибги сабур гьабурав, гьел гьел жоги кколел ахлакъал, тӀабигӀатал, Аллагьас абулеб буго гьедин, гьаб бакӀалда бицарабщинаб жоги гьабун, дун вуго муъминчийил абун инсанас абунани, «أولئك الذين صدقوا», гьел чагӀи руго унго-унго хӀалалъ битӀараб бицун чагӀи. «وأولئك هم المتقون», гьел руго унго-унго къагӀидалъ Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀи. Гьанже цо определённый направлениеги ккун, букӀа гъоб магъриб, букӀа машрикъ, яги цогидаб рахъ, батӀалъи гьечӀо, кивехун вуссананиги, цохӀо гьумерги гьеб рахъалде буссинабун вахъун чӀун гӀодой къулун гьеб жоялда абуларила лъикӀлъи абулеб буго Аллагьас. ЛъикӀлъила абулила, Аллагьасдеги къиямасеб къоялде, малаикзабазде, тӀохьдузде, аварагзабазде иманги лъун, жинца бесдалазеги мискинзабазе, нухлулазе, лагъзадерие, цинги гӀагарлъиялъе боцӀи-мал ракӀ-ракӀалъ ихласалдаги кьун, гьединго жидеца къотӀи гьабидал къотӀиги тӀубан, унтаниги, щокълъаниги, факъирлъананиги, рагъде ккананиги сабурги гьабурал, гьел гьел чагӀи ругила лъикӀлъи гьабул чагӀи. Гьеб жоялда абулила лъикӀлъи. إذن الإيمان يحتاج إلى العمل ليس فقط اعتقاد. Гьеб мехалъ иман гӀамалалде хӀажалъула, гӀамал гьабиялде хӀажалъула иман, цохӀо ракӀги чӀун, цинги жиндирго гьабул жоялде вуссун чӀей гьеб жоялда иманил абуларила. Ай, камилаб иманил абуларо. بعض الناس يقول لك الإيمان في القلب. Цо-цо гӀадамаз абулила дуде, жидер иман ракӀалда бугин. БатӀагун жица как бачӀониги щиб, ретӀа-къай исламияб гьечӀониги щиб, гъибат-бугьтан гьабуниги щиб, риба квананиги щиб, нижер иман ракӀалда буго абун чӀолила. Гьеле гьеб жо гьедин гьечӀо абулеб буго нилъеда. الإيمان في القلب وفي الجوارح، الإيمان في القلب وفي اللسان. Иман буго ракӀалдаги лугбуздаги букӀунеб жо, иман буго ракӀалдаги мацӀалдаги букӀунеб жо. Гьелъие далил Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Цо-цо гӀадамал ругила, авараг, нижеца иман лъуна Аллагьасдеги, нижеца иман лъуна ахир къиямасеб къоялдеги. Гьанже Аллагьас абулеб буго, гьедин абулел чагӀи ругелъулила, وما هم بمؤمنين, гьез гьерсал рицун ругила. Иман лъун гьечӀила гьез. يخادعون الله والذين آمنوا, гьез Аллагьги махсараде кколел руго, муъминзабиги махсараде кколел руго, وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون, кинниги хӀакъикъаталда жалго жидецаго махсараде кколел чагӀи руго гьел, гьеб жо гьезда жидедаго бичӀчӀулеб лъалебги гьечӀо. في قلوبهم مرض, абулеб буго Аллагьас, гьезул ракӀалда унти бугила. فزادهم الله مرضا, цинги Аллагьас жеги тӀаде унтиги цӀикӀкӀинабулеб буго гьезие. ولهم عذاب أليم, гьезие буго кутакалда унтулеб гӀазаб, بما كانوا يكذبون, жидеца гьерсал рициналъухъ. Цинги черхалдалъун гьабизе кколеб гӀамалги гьечӀого, кӀалалъ бицине цӀализе кколеб жоги цӀаличӀого, абизе кколебги гьабизе кколеб жоги гьабичӀого, дир ракӀалда буго иман. РакӀалъухъ гуронани къаркъалаялъухъ балагьуларо Аллагьилаги абурал гӀиллабиги рачун чӀанани, Аллагьас абулеб буго, гьел чагӀаз гьереси бицунеб бугила, хӀакъикъаталда иман лъун букӀарани, лугбуздасаги загьирлъизе букӀана гьезул гӀамал, мацӀалъ кӀалдиб бугеб мацӀалъги бицине букӀана лъикӀаб жо. إذا لم يكن الإيمان في القلب وعلى اللسان وبالجوارح فليس بإيمان. РакӀалдаги, мацӀалдаги, лугбуздаги цадахъ-гъадахъ гьечӀонани иман, цинги гьев чиясул иман камилаблъун гьечӀо. Унго-унго къагӀидалъ иман лъурав чи гьечӀо гьев. إذن الإسلام محطة توصلك إلى الإيمان. Цинги ислам ккана нилъеца абураб тӀоцебесеб остановка, место остановки, цинги гьеб ислам кколеб буго мун иманалде вачунеб остановка. Мисалалъе, хӀежалде Маккаялде ине кканани, чи жакъа гьаниса къватӀиги вахъун тӀоцебесеб остановка букӀуна гъосул Каспийскалда аэропорталда, хадуб дуваса воржуна гъов я Мадинаялде, яги Жиддаялде, кӀиабилеб остановка, ахиралда дуваса ун щола гъов Маккаялде. Гьедин тӀоцебесеб остановка ккана нилъер ислам, гьеб ккола нилъер Каспийский аэропорт гӀадинаб бакӀ, нилъ Мадинаялде яги Жиддаялде рачунеб, иманалде рачунеб остановка буго гьеб. Гьанже Аллагьас абулеб буго гьелъие далиллъун. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. Дол гӀалхул гӀарабияз абунила нижеца иман лъунин абун. Дуца абе, авараг, гьезда, нужеца иман лъунайил абун, нужеца иман лъечӀо, киниги нужеца абе, ниж бусурманлъана, ниж мукӀурлъана дуе, авараг, абун. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Гьезул ракӀазулъе жеги иман лъугьун гьечӀо. Просто ислам къабул гьабун буго гьез, иман ракӀазулъе лъугьун гьечӀо гьезул. إذن الإيمان محطة ثانية. Цинги нилъер иман ккана кӀиабилеб остановка. يحتاج إلى رحمة الرحمن, гьеле гьеб иман хӀажалъула РахӀманасул рахӀматалде, حتى يستقر في القلب, гьеб иман ракӀалда жаниб мухӀканлъизегӀан. فإن القلب خاص بالرب, щайгурелъул ракӀ гьеб буго Аллагь БетӀергьанасда хасаб бакӀ буго гьеб ракӀ. Гьеб рекӀелъ жаниб нилъер иман чӀезе кканани, РахӀманасул рахӀматалде нилъ хӀажалъула. Абулеб буго хӀадисалда: «قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن». Лагъзадерил ракӀал Аллагьасул кӀиго килщида гьоркьор рукӀунин абун. Ай, кӀиго килищ абураб образный формалда выражение буго хӀадисалъул, гьеб кӀиябго килищ кколеб буго Аллагьасул къудратги ирадатги, Аллагьасул хӀалкӀолъиги, Аллагьасе бокьиги. Гьеб къудрат-ирадаталда гьоркьоб рукӀуна лагъзадерил ракӀал, يصرفها كيف يشاء, Аллагьас жиндиего бокьухъе сверизе, хисизе гьарула гьел. Абулеб буго Аллагьас жинцаго, بسم الله الرحمن الرحيم: «واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه». Нужеда лъай, Аллагь сверухъ лъугьун вуго чиясдаги гьесул ракӀалдаги. Ай, жиндирго гӀелмуялдалъунги, жиндирго къудраталдалъунги чиясдаги чиясул ракӀалдаги сверухъ лъугьун вуго Аллагь. Ай, чиясда иман лъезе кканани иман лъезеги, капурлъизе бокьани капурлъизеги Аллагьасул къудрат-ирадат гьечӀого хӀал кӀоларо. Дидаги кӀоларо хӀал, дудаги кӀоларо, лъиданиги кӀоларо, щайгурелъул нилъер ракӀал Аллагьасда кодор руго, Аллагьасул къудрат-ирадат киса-кибего хӀалтӀула. Нилъеца гьарулелъул Аллагьасде дугӀаялда гьоркьоб: «اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك». Я ракӀал хисизе гьарулев Аллагь, дуца нижер ракӀал тӀагӀаталдехун хисизе, сверизе гьаре, ай тӀагӀаталде руссинаре нижер ракӀал. «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك أو على طاعتك». Я ракӀал хисизе гьарулев, дурехун гьанихун ракӀал свердизе гьарулев Аллагь, нижер ракӀ къвакӀун чӀезе гьабе дуе тӀагӀаталдаги, дур диналдаги. «وسمي القلب قلبا لتقلبه». РакӀалда ракӀин абуна, щайгурелъул хисардуле, свердуле жо букӀиналъ гъоб, цо хӀалда чӀоларе жо букӀиналъ абуна ракӀалда ракӀил абун. Аллагьас абулеб Къуръаналда, بسم الله الرحمن الرحيم: «حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم». Нужее иман бокьизеги гьабуна, нужер ракӀазе гьеб иман берцинги гьабуна, берцин бихьизабуна. Гьеб буго Аллагьасул пиша. Аллагьасда гурони лъида кӀолеб гьеб иман бокьизеги гьабизе, иман нилъер ракӀазда берцин бихьизеги гьабизе? Лъиданиги кӀоларо. Гьанже цоги абулего, بسم الله الرحمن الرحيم: «من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام». ТӀовитӀизе бокьарав чиясул керен гӀатӀид гьабулила Аллагьас. Сундалъе? Исламалъе гӀатӀид гьабула. Исламалъе бакӀ бахъула Аллагьас жиндие тӀовитӀизе бокьарав чиясул рекӀелъ жаниб. «ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، يصعد في السماء». Къосинавизе, Аллагьасе къосинавизе бокьарав чи, гьев чиясул ракӀ Аллагьас кутакалда къварид гьабула исламалъе лъикӀлъи гьабизе, гьесул цинги лъикӀлъи гьабизе кканани, исламалде вачӀине кканани, зодове вахъунегӀан къо бихьулила гьесда гьеб жо гьабулаго. Абулего, Аллагь жинцаго абулеб буго гьаб. Зодове вахъунегӀан къо бихьула чиясда, цинги гъосул ракӀ Аллагьас рагьун гьечӀунани исламалъеги лъикӀаб гӀамалалъеги. Гьеб лъикӀаб гӀамал гьабулаго. Гьелъие гӀоло Муса авараг вуго Аллагь, Калимуллагьил авла, Аллагьасда кӀалъарав, Аллагь жинде кӀалъарав чи вуго гъов. Аллагь жинде кӀалъайдал, Аллагьас гъосул ракӀги гӀатӀид гьабидал, рагьидал керен, гъосие бокьана, гъолъул лаззатги жинда хъатӀун, гъолъул бугеб цинги пайдаги бичӀчӀун, Аллагьасде гьарана гъос, дир гьаб ракӀ рагьиги керен гӀатӀид гьавиги гьеб жо дие даим гьабейилавун. Гъос гьарулеб буго Аллагьасде, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къала рабби шрахӀ ли садри ва яссир ли амри, вахӀлул гӀукъдатан мин лисани яфкъагьу къавли, важгӀал ли вазиран мин агьли Гьаруна ахи шдуд бигьи азри, ва ашрикгьу фи амри кай нусаббихӀака касира ва назкурака касира, иннака кунта бина басира». Гьарулеб буго Мусаца Аллагьасде: «Я Рабби, дир керен гӀатӀид гьабе. Дида тӀадкъараб амру гьебги дие бигьа гьабе, рисалат щвезе гьабе. Дир мацӀалда бухьараб рухьенги биче». МацӀ барав вукӀанила гъов. «Яфкъагьу къавли», дица бицунеб жо гӀадамазда бичӀчӀизе букӀине. Гьединго дир агьлуялдасан дие кумекчиги кье, дир Гьарун абурав вацги вуго, гьесдалъун дие къуватги кье, цинги дир мугъги битӀизе гьабе, дие кумекчилъун гьев кье. Дир амруялъулъ гьев, дир вац Гьарун, гӀахьалчилъунги гьаве, нижеца дуе кӀалзул тасбихӀалдалъунги, цинги фигӀлу-гӀамалдалъунги гӀемераб шукру-реццги гьабизе, мунги рехсезе, мунги кӀодо гьавизе, дуе хӀамд-реццги гьабизе букӀине. Мун нижеда гъорлъ нижелъ бугеб жо бихьулев вуго, нижелъ бугеб жо лъалевги вуго, дуца рисалаталдалъун нигӀмат кьурал чагӀи нижги руго. Гьедин абун гьаридал Мусаца Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къала къад утита суълака, я Муса», дуца гьарарабщинаб жо дуе кьуна, Муса, абун. «Изан шарахӀа садрака, таяссара амрук». РакӀ Аллагьас дуе рагьидал, гӀатӀид гьабидал, дур гьабулеб амруялда баракат лъола, дуе бигьалъула гьеб. Амма МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг абуна, нилъер авараг, гьаричӀого Аллагьас керен гӀатӀид гьабуна гъосул. Абулеб буго Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Алам нашрахӀ лака садрак ва вадагӀна гӀанка визракаллази анкъада загьрак ва рафагӀна лака зикрак». Дица дур керен гӀатӀид гьабичӀищ, авараг? Дуда тӀад букӀараб цинги бакӀаб гьир, дур мугъ жинца цинги бакӀ гьавулеб букӀараб, мугъ гьетӀизе, кӀичӀизе гьавулеб букӀараб гьир дица тӀаса борхичӀищ? БатӀи-батӀияб магӀна буго гъолъул, цинги гъосул ракӀ чурана абурабги, цинги гъоб вахӀю рещтӀунаго букӀараб захӀмалъи тӀаса борхана абурабги, цинги гъоб кинаса батананиги бакӀлъи тӀаса борхичӀищ? Борхана. Гьединго дур рехсейги дица тӀадегӀан гьабичӀищ, авараг? Рехсей кинаб? Аллагьасул цӀар рехсолщинахъе цадахъ МухӀаммад ахӀизе тӀамун гӀадамал. Шагьадат битӀулагоги цадахъ МухӀаммадил цӀар бахъула, как ахӀулагоги МухӀаммадил цӀар бахъула, хутӀба гьабулагоги МухӀаммадил цӀар бахъула. Аллагьасул цӀар рехсанщинахъе МухӀаммадил цӀар рехсолевлъун гьабуна, гьедин дур цӀар тӀадегӀан гьабуна, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже тӀоцебесеб махӀатӀа, остановка гьеб ккана ислам, кӀиабилеб ккана иман. Цинги тӀоцебесеб доб остановкаялде чи исламалде бусурманлъизе кканани, исламалде вачӀине кканани, Аллагьас гуронани тӀобитӀуларо гьев. Гьелда абула гьидаяту тавфикъил абун. Исламалъе тавфикъ кьурав чи вуго гьев. ЧӀобого Аллагьас тавфикъ кьуна гьесие бусурманлъизе. Гьединго кӀиабилеб иманалде, иманалъул остановкаялдеги Аллагьас гуронани тӀобитӀуларо, доб исламалдаса хадув, гьеле гьелдаги абула гьидаяту ас-сабатил абун, гьидаяту сабат, къвакӀун витӀун чӀеялъулаб гьидаят. Аллагьас абулеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Юсаббитуллагьу аллазина аману билкъавли ссабити фил хӀаятид дунья ва фил ахира». Аллагьас, «Юсаббитуллагьу аллазина аману», иман лъурал чагӀи къвакӀун чӀезе гьаруна. КъвакӀараб рагӀиялдалъун, ай, тавхӀидалъул рагӀиялдалъун, калимату тавхӀид ккола гьеб, дуниялалъул рокъобги, ахираталъул рокъобги. Гьелъие гӀоло гӀелмуялъул агьлу бищунго кутакалда хӀинкъулеб жо буго, ракӀ битӀараб хӀакъаб нухдасан батӀулаб мекъаб нухалде гьетӀи. Гьединлъидал Аллагьас жинцаго бицунеб буго Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Мингьу аятун мухӀкаматун гьунна уммул китаби ва ухару муташабигьат, فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Цинги мухӀкамал аятал руго, ай далил баянал аятал руго, цинги هن أم الكتاب، أي أصله المعتمد عليه في الأحكام, хӀукмубазулъ жидеда мугъчӀвай бугеллъун ругел, цинги китабалъул уммул китаблъун жал ругел, цогидалги руго аятал муташабигьиял, ай загьиралда магӀнаялъул рахъалъ цоги-цогидал аятазда релълъун рихьулел. فأما الذين, Аллагьас абулаго, في قلوبهم زيغ, жидер ракӀ хӀакъаб нухдасан мекъаб нухде гьетӀарал чагӀи, فيتبعون ما تشابه منه. Гьадаб жодода унила ккараб, цинги загьиралда бугеб, дол цоги аятазда релълъа-хъварал аятазда нахърилълъуна гьел, ابتغاء الفتنة, фитна бокьун. Питнаялъе гӀоло гьадал цинги загьиралда унила ккараб магӀнаги гьабун аятал цӀалула гьез. وابتغاء تأويله, долъул унго-унгояб магӀна бугинги ккун, унго-унгояб тафсир гьабизе бокьун. وما يعلم تأويله إلا الله, амма гьелъул магӀна, гьел аятазул магӀна Аллагьасда гуронани лъаларо. Хадув цинги гӀалимзабаз унго-унго къвакӀун чӀарал хӀакъикъиял гӀалимзабаз щибха абулеб? Аллагьас бицунеб буго. بسم الله الرحمن الرحيم. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Унго-унгоял хӀакъикъиял гӀалимзабаз абула, гӀелмуялда жанир щулаго чӀарал, нижеца гьел аятазде иман лъуна, цинги гьеб кинабго муташабигьиял аяталги хутӀарал, нижеда магӀна бичӀчӀарал аяталги кинабго нижер БетӀергьанасдасан руго гьел. Цинги гьеб жо бичӀчӀуларо гӀакълуялъул бетӀергьабазда гуронани гьедин букӀин абун бицунеб буго Аллагьас. Цинги гъоб бакӀалда хадув гъоз гьарулила хӀакъикъиял гӀалимзабаз: «Раббана, я нижер БетӀергьан, ла тузигъ къулубана, нижер ракӀал мекъи ккезаруге, хӀакъаб нухалдасан мекъаб нухалде гьетӀизе тоге нижер ракӀал». Нилъеца кидаго гьарулеб дугӀа буго гьаб. ХӀакъаб нухдасан мекъаб нухде гьетӀизе тоге нижер ракӀал, багӀда из гьадайтана, дуца нижер ракӀал битӀараб нухде тӀоритӀун тун хадуб, ва гьаб лана мин ладунка, дудаго аскӀосан нижее чӀобого кье, рахӀматан, рахӀмат кье, ай, къвакӀунчӀей кье, ракӀазе къвакӀунчӀей кье. Иннака антал вагьгьаб, мун чӀобого данде жо тӀалаб гьабичӀого жо кьолев чи вуго. Хадуги гьарула гъоз: «Раббана, иннака жамигӀун наси лиявмин ла райба фигь». БукӀине бугеб щаклъи жинда тӀад гьечӀеб чӀезе бугеб къиямасеб къоялъ гӀадамал данде гьарулев чи вуго Аллагь мун, иннака ла тухлифул мигӀад, мун къотӀуе хилифлъуларевги вуго. Гьабураб къотӀуе хилифлъуларо мун, БетӀергьан, ай къиямасеб къо чӀезе бугин абун къотӀи гьабун буго Аллагьас, хилифлъуларо Аллагь. Аллагьас киналго нилъ къиямасеб къоялъ данде гьаризе руго махӀшаралда, цинги Аллагь нижее чӀобого кье дудаго аскӀосан рахӀмат, ай нижер ракӀал къвакӀунчӀей кье гьазие. Мекъи ккезе риччаге нижер ракӀал. Гьеб ракӀ мекъи кканани, цинги гьаб кӀудияб нигӀмат, исламги динги тун, куфруялде ина ниж. Гьедин ине риччаге абун гьарула хӀакъикъиял гӀалимзабаз. Амма унгоги жал мекъаб нухде гьетӀарал, цинги псевдогӀалимил абизе ккела гьол гӀалимзабаз, жодода лъалебги лъаларебги кинабниги аяталъул магӀнаги гьабула, ла ягӀламу таъвилагьу иллаллагь, Аллагьасда гуронани магӀна-тафсир лъаларел аятазеги магӀна гьабула гьез. Гьезда ккола жеца кутакаб жо гьабунил абун. ХӀакъикъиял гӀалимзабаз Аллагьасе тӀамун толеб жо. Цинги гьеб ракӀ битӀараб нухде Аллагьас тӀобитӀун хадуб, мекъи нухде анани, гьелъул щибниги пайда букӀунаро. ГӀалимзабаз абулеб буго: «Лианна зайгъал къалби гьуна юадди ила зайгъил къадами гьунак». Гьаниб ракӀ мекъи ин, гьеб бугел доба сираталъул кьода хӀетӀе мекъи ин. Заллатул къалби гьуна туадди ила заллатил къадами гьунак. Гьаниб ракӀ хъущтӀи хӀакъаб нухдасан, гьеб буго сираталъул кьода доба хӀетӀе хъущтӀи. Ва сабатул къалби гьуна юадди ила сабатил къадами гьунак. Гьаниб ракӀ битӀун чӀей, щулаго чӀей иманалда, Аллагьасде дугӀа гьари гьабулаго битӀун чӀезабейил абун, гьеб буго сираталъул кьода хӀетӀе битӀун чӀей. Аллагьас насиб гьабеги. Гьанже нилъеца бицанаха байбихьуда, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абураб лафзалда жаниб бугин Аллагьасул лъабго сифат. Аллагь, лъабго цӀарха, исму. Аллагьги, Ар-РахӀманги, Ар-РахӀимги. Гьанже Аллагь абураб сифат, исму Аллагьасул нилъеца лъола Ислам абураб остановкаялда. Ар-РахӀман абураб исму лъола нилъеца иман абураб остановкаялда. Гьанже Ар-РахӀим абураб Аллагьасул лъабабилеб бисмиллагьиялда жаниб бугеб цӀар, гьеб лъола нилъеца ихсан абураб остановкаялда, лъаб остановка буго. Гьанже ислам абураб жо, гъолъул магӀна щиб жо? Нилъ руха бусурбаби, ислам абураб жоялъул магӀна гӀемерисев чиясда лъалароха. Гъо буго цинги хӀинкъи абураб жоялъул гӀаксияб магӀна. Саламалъи, хвасарлъи абураб магӀна буго гъолъул. Саламалъи. Чи, цинги чиясе букӀараб хӀинкъи, жужахӀалъул кӀалги, Аллагьасул ццин бахъинги, долдасан инсан хвасарлъиялде, исламалде вачӀани, гьеб жо ккола гъосул саламалъи. Гъо буго хӀинкъиялъул гӀаксияб магӀнаялъул бетӀергьанаб жо ккола ислам абураб жо. Ай, саламат абураб рагӀиялдасан бачӀараб жо буго гьеб. Диддул хавф. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго хӀадисалда: «Умирту ан укъатила ннаса хӀатта яшгьаду ан ла илагьа иллаллагь». Дида Аллагьас амру гьабун буго, дица гӀадамазе рагъ байин абун, гьез Аллагь гурони тӀокӀав магӀбуд гьечӀин абун нугӀлъи гьабизегӀан. Гьединго МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчи чапар вугин абун, гьединго как байин абун, какги байдал, гьединго закат бахъидал, гьеб мехалъ, «Ва ин фагӀалу залик», гьеб жо гьабунани, «къад гӀасаму минни димаагьум ва амвалагьум». Гьез дидасан цӀунана жидерго биги, жидерго боцӀиги, илла бихӀакъил ислам, исламияб цо определённый хӀакъал ругеб бакӀалда хутӀизегӀан. Ай чи чӀванани, биялъухъ би тӀалаб гьабун къисас босе гӀадинабха. Гьанже, «Ва хӀисабугьум гӀалаллагь», гьез Аллагь цо вуго, авараг Аллагьасул чапар вугоин абидал, МухӀаммад, гьезул хӀисаб-китаб кинаб жо, гьезул гьабулеб отчёт Аллагьасухъ буго. Гьеб бакӀалда нилъеца, «Иза къала шахсу калимата шагьада, накъулу мархӀабан бика ант». Чияс Аллагь цо вуго, МухӀаммад Аллагьасул чапар вугин абуна, нилъеца абула лъикӀ щварав исламалде. ВачӀа исламалде, мун вуго нижго гӀадинал бусурманчи, дур биги хӀарамаб буго, дур боцӀиги нижее хӀарамаб буго, дур честги хӀарамаб буго, нахӀмик, нижеца мун нижго гӀадин, нижерго нафсал гӀадин, нижерго лъимал гӀадин, нижерго хъизаби гӀадин цӀунизеги руго, цӀунизеги вуго. Гьедин цӀунизе тӀадавги вукӀуна. Гьанже абулеб буго Аллагьас: «Валав кана юбтӀинул», кигӀан гьев чияс гьагъаб жо, Аллагь цо вуго, МухӀаммад Аллагьас чапар вугин абураб бакӀалда бахчун куфру бугонаниги гъосул рекӀелъ. Жаниб куфру бугонаниги, нилъеца гьагъадин абизе тӀадаб букӀуна. Мун вуго нижер вац, мун нижго гӀадин, нижер лъимал гӀадин дица мун цӀунизеги вуго, мун вуго бусурманчи, дур биги, малги, честги нижее хӀарамаги буго. КигӀан жаниб бахчун куфру бугонаниги тӀадаб буго абизе. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Иза жаакал мунафикъуна къалу нашгьаду иннака ла расулуллагь, валлагьу ягӀламу иннака ла расулугь». Духъе мунафикъзаби рачӀараб мехалъ, авараг, нижеца нугӀлъи гьабула мун Аллагьасул чапар вугин абун бицун, Аллагьасда лъалила мун Аллагьасул чапар вукӀин абулеб буго Аллагьас, гьез абичӀониги. «Валлагьу яшгьаду иннал мунафикъина лаказибун», Аллагьас нугӀлъи гьавулеб буго гьел мунафикъзабаз гьеб бакӀалда гьереси бицараблъиялъе. Гьез гьереси бицанин абун нугӀлъи гьавулеб буго. Гьагъадин рачӀине рес букӀуна жакъаги, нилъеда гьоркьа гӀемералги рукӀине рес букӀуна. Жидеца гӀемераб гӀибадат бихьуда гьабулелги рукӀине рес букӀуна, мунафикъзабилъун. Гьеб нифакъалдасан Аллагьас цӀунаги. Гьанже кигӀан гьез гьереси бицунеб бугонаниги, гьезул рекӀелъ бугеб нифакъалде щуниги вакканищ? ВаккичӀо. Аллагьас гурони къватӀи чӀвазарунищ? ГьаричӀо. Аллагьас лъазе гьабураб цо единицабазда гурони гъозул хӀакъикъатги лъачӀо. Гьанже доб иманалъул остановкалда нилъеца лъураб Аллагьасул Ар-РахӀман абураб цӀар, гьеб ккола кӀиабилеб остановка. Гьеб Ар-РахӀман абураб цӀар буго, цинги ФагӀлан абураб вазнуялда. Нилъеца къокъаб бицина, цӀакъго халалъизехъин буго. Гьанже ФагӀлан абураб вазнуялда бугеб Ар-РахӀман абураб цӀар ва ФагӀлан абураб вазну, роцен гьагъаб буго гъоб даимлъулареб жоха. Гъолъул магӀна букӀунаро даимабил абураб. Ай, мисалалъе, гӀатӀшан, къечарав чи, гъоб лъим щвараб мехалъ гъосул къеч тӀаса уна. Аллагьасул РахӀманил абураб цӀар буго, дуниялалъул рукъалда хурхараб цӀарха. Гьеб РахӀман абураб гурхӀулев, лъикӀасаги квешасаги гурхӀулев абураб цӀар, гьеб сипат дов пуланав чиясда ццин бахъанани, дов рахӀмат Аллагьас гъов чиясдаса нахъе босула, лъугӀула. Цинги гъосда тӀад ццинги бахъуна. Гьаб дуниялги, дуниял буго лъугӀулеб жо, дуниялда хурхараб сипат буго Аллагьасул Ар-РахӀман абураб сипат, цинги заман лъугӀидал, къиямасеб къо чӀезе заман щведал, гьаб дуниялги тӀаса уна. Гьал зобалги Аллагьас сокӀула, ракьалги меседалда сверизе гьарула. يبدل الأرض غير الأرض. Ракь гуреб батӀи жоялда сверизе гьабула Аллагьас. Гьединго зобалги сокӀула. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гъоб лъимер, чохьони лъимер бугеб гӀаданалда, гьелъ къиямасеб къо чӀеялъул гьаб ракь багъаридал, лъимерги тӀамулила гъолъ. Гьединго каранда лъимер бугонани хахулеб, гьеб лъимерги гьелда кӀочон толила. Ахир къиямасеб къо чӀеялъул гьаб ракь багъариялъ. Цинги гьаб дуниялда хурхараб Ар-РахӀман абураб Аллагьасул гурхӀел, дуниял цинги тӀаса ине заман щведал, гъоб гурхӀел Аллагьас нахъе босула, Аллагь лъугьуна цинги ццин бахъуневлъун. Ццималде сверула гъосул гъоб. Ай, жиндирго Аллагьасул бугеб сипат тӀаса унаро, нилъедаса гъоб сипат, гъоб гурхӀел нахъе босула Аллагьас. Цинги гьаб иман нилъеца абуна, иманалда хурхараб бугин РахӀман абураб Аллагьасул цӀар, гьеб иман тӀаса ине рес букӀуна. Щайгурелъул гьагъаб имина гьагъаб сипат тӀаса ине рес букӀиналъ букӀуна гъоб иманги тӀаса ине рес. Гьанже Аллагьас Къуръаналдаги абулеб бугелъулха, гъоб, цинги иман тӀаса ине, куфруялде цин иман лъуна, хадубги капурлъана. Хадубги иман лъуна, хадубги капурлъана. Хадуб жеги тӀаде гьезул куфру цӀикӀкӀана, ай МухӀаммадиде гьел капурлъана, дов ягьудазул хӀакъалъулъ абулеб жоха. Цинги чи куфруялда хутӀизе хутӀана. Аллагьас гъосул куфруги цӀикӀкӀине гьабуна. Гьеб иманалда вукӀаго чиясе хӀинкъи буго, гьеб иманалдаса хъущтӀиялде. Гьеб иманалдаса хъущтӀичӀого вукӀине гъов ине ккола дальше, следующий остановкаялде. ИхӀсаналде ине ккола, инчӀого рес гьечӀо гъосул. Гьанже ахиралда иманалдасан ихӀсаналде щведал, гьеб бакӀ буго гъосул бищунго безопасный бакӀ, гьеб буго гъосул амн вал амана, божи, цинги хӀинкъи гьечӀолъи, тӀокӀа нахъвуссине, куфруялда ине шанс цӀакъ дагь гурони гьечӀолъи. Щайгурелъул, РахӀман абураб цӀар, сипат Аллагьасул ццин бахъиндал нахъе унеб букӀидал, РахӀим абураб цӀар буго ихӀсаналда хурхараб цӀар, РахӀим абураб цӀарги буго фагӀил абураб вазниялда бугеб жо, гъо буго даимаб жо, киданиги тӀаса нахъе унареб. Аллагьас абулеб буго ихӀсан гьабурав чиясул хӀакъалъулъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инналлагьа магӀаллазина ттакъав», Аллагь вуго гьеле гьединал гӀадамазда цадахъ, жал Аллагьасда хӀинкъарав, гьединго, «валлазина гьум мухӀсинун», жидеца ихӀсанги гьабурав. Гьанже ихӀсан щиб жоха кколеб? ИхӀсан ккола: «Ан таъбудаллагьа кааннака тарагь». Дуца Аллагьасе лагълъи гьаби, дуда Аллагь вихьулев вугев гӀадин. Гьеб жо ккола макъамул мушагьадайилан абула гъолда. Аллагь как будто вихьулев вугев гӀадинаб макъамха. Абуго, МухӀаммад, дур суалалъе жаваб. Иман тӀаса инчӀо букӀине кканани, ихӀсан гьабизе ккола. ИхӀсан щиб жо? Гьеб буго дуца Аллагь вихьулев вугев гӀадин гӀибадат гьаби. Дуда как будто вихьулев вуго Аллагь. Гьеб буго макъамул мушагьада. Хадуб, гъолдаса хадуб, «Ан таъбудаллагьа кааннака тарагь, фа ин лам такун тарагь, фа иннагьу ярак». КигӀан дуда гьев вихьулев гьечӀонаниги, гьесда мун вихьулев вуго. Гьеб буго макъамул муракъаба. Гьеб буго нилъеца хал кквеялъула муракъабаялъул макъам. Нилъеда Аллагь вихьулев гьечӀонаниги, нилъ Аллагьасда вихьулев вуго. Мисалалъе, как базе къиблаялдеги вуссун эхетана. Гьеб бакӀалда нилъеда ракӀалде щиб бачӀунеб? Гьале духъ балагьун аскӀов вугев гьав инсан, дур эмен гӀадин, вац гӀадин, дур диналъул вац гӀадин духъ балагьун вуго Аллагь. Дуда ракӀалде щолев вугищ живали балагьун вуго Аллагьас. «Ва акъимис салата ли зикри», абулеб буго Аллагьас. Дуца как бай, дун ракӀалде щвезе букӀине. Дуда гьеб как бухьизе бахъун чӀараб бакӀалда Аллагь ракӀалде щолев вугищали хъаравуллъи гьадин вуго Аллагь. Гьеб буго макъамул муракъаба. Гьеб бакӀалда дуда ракӀалде щванани Аллагь, какги дуца гьедин бухьанани, как балаго, алхӀам цӀалулаго, щибаб Аллагьасул цӀар бахъарабщинаб бакӀ ккола Аллагьккун кӀалъай дур. Аллагьасехун муракъаб вуго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Щибаб рецц Аллагьасе буго. Аллагьасда кӀалъалев вуго, муракъаба буго дур, Аллагь ракӀалда вуго дур гьагъаб бакӀалда. ГӀаламго жинца хьихьулев. Ар-РахӀманир РахӀим, дуниялалъул рокъов лъикӀазда квешазда гурхӀулев, ахираталда лъикӀазда гурони гурхӀуларев. Ай, доб РахӀман абураб сифат жидеда тӀасан Аллагьас нахъе босун хадуб, цинги дол чагӀи рукӀуна гьацин бахъиналда гъоркь ругел чагӀи. Доб ихсаналдаги ун переходить гьарун, доб остановкалда ругел чагӀазул доба тӀад букӀуна РахӀим абураб сифат, доб тӀаса унаро РахӀман гӀадин. Гьеб бакӀалда как балаго, алхӀамалда жаниб Аллагьасул цӀар бахъанащинаб бакӀалда. «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». Дуе буго нижеца лагълъи гьабулеб, дудасан буго кумек тӀалаб гьабулеб, Аллагьил абулаго, оваги Аллагь ракӀалда вугонани. «Игьдинас сиратал мустакъим». Гьаниб уже гьидаят буго. Ниж битӀараб нухде тӀоритӀе, Аллагь. «Сиратал лазина ангӀамта гӀалайгьим». Дуца жидее нигӀмат кьурал, битӀараб нухде исламалдеги рачарал, хадуб иманалдеги тӀоритӀарал, цинги иманалда щулаги гьарун, ихсаналде тӀоритӀарал, цинги жал расихуналлъунги лъугьарал, жал хашигӀунал, Аллагьасда хӀинкъараллъунги лъугьарал, цинги жидее нигӀмат кьурал аварагзаби, гьезда нахърилълъаралщиназул нухде тӀоритӀе, Аллагь, ниж, абулеб буго нилъеца гьагъаб бакӀалда. Аллагьасде руго кӀалъалел. «Гъайрил магъдуби гӀалайгьим валаддаллин», жидеда ццин бахъарал, цинги ягьудиязул нухдеги ниж тӀоритӀуге, жал къосун ккарал насраниязул нухдеги ниж тӀоритӀуге, Аллагь. Гьагъаб кинабго хитӀаб, обращение нилъер Аллагьасде буго. Цеве гьечӀонаниги, как будто цеве вугев гӀадин мун гаргадизе кколев вуго Аллагьасда. Гьеле гьедин гьечӀонани дур как, дур какалъул щибниги пайда гьечӀо. Просто фарз тӀаса ккей гуронани, загьиралда жакъа бусурманчилъун вукӀун гуронани, дуда жаниб, цинги иман буго дуда жаниб, амма ихсан гьечӀо. Иман тӀаса ине рес бугеб жо буго. Ва Ар-РахӀман абураб цӀар нилъеца абунаха, рахӀма, гурхӀел, Аллагьасул рахӀмат, гьадаб цӀар, доб рахӀман нахъе унеб жо бугел, РахӀман абураб сифаталда гъоркь бугеб, цинги чиясе щолевлъунги гурхӀел, рахӀму. Доб тӀаса унеб гӀадин иманги чукӀизе рес буго. Гьаб ихсаналда дуца гӀибадат гьабунани, какги балеб бугонани гьедин, как будто Аллагь цеве эхетун вугев гӀадин, сородилаго хӀинкъиялда, цинги хушугӀалда, хӀузуралда, кӀалги гьедин кколев вугонани, садакъаги гьедин кьолев вугонани, закатги бахъулев вугонани, Аллагьасул нухда цинги къватӀив вахъизе кканани, жигьадги гьедин гьавулев вугонани, нилъерго нилъго цохӀо рокъо жанир рахчун ругеб мехалъ гьедин дуда цеве Аллагь вугев гӀадин мун чӀанани, гьеле гъаб макъамул ихсан. Абулеб буго Аллагьас: «Гьал жазаул ихсани иллал ихсан». Гьединаб ихсаналъе данде жаза ихсан гуронани букӀинищха, ай, кӀудияб нигӀмат кьун гуронани тӀубаларо, ай, кӀудияб нигӀмат буго гьесие гьеб ихсаналъухъ. Жинцаго Аллагьас абулеб буго. Цинги, щайгъуб, щайгурелъул гьагъаб ихсаналда мун ругьунлъанани, дур ракӀалда Аллагь вихьула. Гьеб буго муракъабаялдалъун, халги ккун, Аллагь цеве вугев гӀадин гӀибадатги гьабун, хадуб мушагьадаялде переходить гьавула мун. Ай, дур ракӀалда Аллагь вихьула. Дуда Аллагь кӀочон толаро. Гьеб даражаялде мун вахун хадуб, дуе Аллагьас къиямасеб къоялъ цинги обещать гьавулеб буго алжаналда Аллагь вихьи, дурго беразалъун. «Вужугьун явмаизин надира, ила раббигьа назира». Доб къиямасеб къоялъ алжаналда гьел ихсан жидеца гьабурал чагӀи, Аллагь ракӀалде ккун, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасда гаргадулел гӀадин, Аллагьасда цере эхетарал гӀадин гӀибадат-гӀамал гьабурал чагӀи, гьезул гьурмал рукӀуна къиямасеб къоялъ гвангъун кинчӀолел, жидерго БетӀергьан Аллагьасдеги балагьун. Аллагьасул гьурмаде, ай, Аллагьасул заталде балагьун рукӀуна гьел. Гьанже гьеб сипат жакъа абулеб буго нилъеда гӀалимзабаз, жакъа жиндир ракӀалдалъун Аллагь вихьарав чиясда къиямасеб къоялъ жиндир бералдалъун Аллагь вихьизе вуго. Гьезие бугеб сипат бугила гьагъаб аят. Гьеб къиямасеб къоялъ гьурмал гвангъулел рукӀуна Аллагьасдеги балагьун. Цинги тӀокӀаб лъугӀизего хӀалкӀолечӀо гьаб, кӀиде бикьани гуронани, Аллагьас гьеб ихсаналда гӀибадат-гӀамал гьабизе киназего тавфикъ-гьунар кьеги, гьелеб ихсаналда жиндаго чиясда бажаруларил абулеб буго гӀалимзабаз гӀибадат гьабун. Живго лъикӀавлъун лъугьун бажаруларила цӀакъ редко гуронани. Жиндаго цинги жиндир ракӀ, цинги битӀараб нухде вачунев, гъосул чороклъалаби рекӀелъ къватӀир рахъулев, гьединго гъизаласа ракӀ бацӀцӀад гьабулев ва жанив лъикӀал ахлакъал тӀабигӀатал лъолев рекӀел устар къваригӀунила чиясе кквезе. Гьев рекӀел устарги ккун, гьев устарас малъараб къагӀидаялъ гӀибадат-гӀамалги, Аллагь рехсейги, какалги гьабун, гьелда тӀад даимлъанани, гьеле гъосул ихсаналде вачӀунеб бигьаяб нух. Живго жиндаго чӀун лъугьанани, гъов шайтӀаналъ мекъи цӀазе рес вуго. Нух малъулев чи цеве гьечӀого сапаралда вахъарав чи гьалаглъулев гӀадин, гьеле гьебги буго кӀудияб сапар, рекӀел унтаби тӀаса ине гьарулеб, ракӀ къачӀалеб кӀудияб сапар буго, гьеб сапаралда бищун цӀакъ къваригӀуна гьеб ракӀалъул ахӀвал-хӀалалги лъалев, киб гъоб ракӀ цинги чӀезабизе кколеб, киб гъоб ракӀ багъаризабизе кколеб, щиб жо гъолъ цинги кваназе кколеб гъоб ракӀалъ, Аллагь рехсейги, алхӀамдулиллагьги, тасбихӀги, ла илагьа иллаллагьги, аварагасе салатги, кинаб къагӀидаялда гъос радалги бакъанидаги жиндирго ракӀ къачӀазе кколели малъулев, цинги суал бачӀидал, суал борхизе аскӀове ине кколев. Киса-кибего гъоси гъов хадув цӀалев устар къваригӀуна, гьечӀонани гьалаглъула. Уха. Гьеб гьанже гӀакълуялъул бетӀергьабазда гурони бичӀчӀуларо, гъоб тӀарикъаталъул устар гъов чи вуго ракӀ жинда бихьулев, рекӀелъ жанир ругел чороклъалаби, гъосул бугеб унти бихьулев. Стандартный задание гъосиги кьун гъов рокъов витӀананиги, досул хъаравуллъиялда гъоркь вукӀуна гъов, гъос малъараб гьабулеб бугегӀан заманаялъ. Жиндиго бокьухъе хьвадизе лъугьанани, гъов гъосул контролалдасан уна. Цинги гъов мекъи хьвадула. Хадув вачӀуна лъагӀел тӀубараб мехалъ устарас цебе чорокаб ракӀги ккун, батӀи-батӀиял гъизалги жанир данделъун, батӀи-батӀиял сифатазда, цинги доб бакӀалда устараса цеве эхетизе хвелалъе вачӀунила гъоси кӀигӀан гьитӀинабги пайда букӀунаро, гъос устарас малъараб жо гьабизе хӀадурлъун гъов гьечӀонани. ВачӀана, лъагӀел тӀубана, гӀодов чӀана, тӀаде виркье, кьолареб батани дун духъе вачӀине гьечӀо дой арав чи, гъосда вихьула гъорлъан. Гьеб мехалъ кьезеги кьечӀогоги тола мун, цинги дур ракӀ босуна, мун нахъе уна, дуца гъоб жо тола, гьагъадин гьалаглъиялде вачуна. Исламалдасаги вуссине рес буго инсан, иманалдасаги вуссине рес буго, кӀиялъего далилалги нилъеца рачана. ИхӀсаналде, гьеб остановкаялде инсан щванани, гьев гьеб бакӀалда «Гьал жазаул ихӀсани иллал ихӀсан». ГӀемерал аятал руго нилъеца ихӀсаналъул, отдельная тема, следующий рузманалда, иншаллагь, рахӀмат бахъила. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ-гьунар кьеги, чӀамучӀ гьабун батила, тӀасаги лъугьа.